Къе муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибова ва райондин прокурор Фархад Акимова Эминхуьруьн агьалияр чпихъ авай месэлайрай кьабулна. Атай жемятдин дердияр чилер чара авунихъ, аялрин бахчада бицӀекар кьабулунихъ, кӀвалахдай чкайрихъ, хъвадай ва дигидай церихъ галаз алакъалубур тир. И вири месэлайрай райондин кьилини райондин прокурорди дикъетдивди яб акална. Месэла саналди веревирдна ва талукь жавабарни гана. Гьуьрметлу тамашачияр, къе Эминхуьре райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова ва райондин прокурор Фархад Низамудинович Акимова агьалияр кьабулна. Нариман Шамсудинович, куь патав гвай агьалийриз аслу гьисабда гьи месэлаяр тир къарагъарнавайди? Чухсагъул, Мехмед, ахьтин къарар кьабулнава, райондин прокурордихъ галаз чун меслят хьанва, вири хуьрера ихьтин агьалийрихъ галаз гуьруьшдин месэлаяр тухун, абурун дерди-балайрихъ яб гун, абуру ихтияр чӀугвазвай чкаяр прокурорди вичин гуьчвилихъ кьада, чна администрациядин рекьяй абур ахтармишда, абуруз баянар гуда, веревирдда. Санлай къачурла, приёмдиз инсанар атанва, тӀимил тушир. Дерди-балаяр чаз чизвайбур я, са бязибур гьялиз хьанва, фадлай эцигнавай, сходрал эцигнавай месэлаяр къачуртӀа, инал школадин вилик рехъ туькӀуьр лагьай тир, хийир цаз лагьай тир, гьам туькӀуьрнава, школа вич эцигнава. Яни са бязи мярекатар чавай кьилиз акъудиз хьанва, санал хуьруьн тешкилатдихъ галаз. Амма гьял тахьанвай дерди-балаяр тӀимил туш, ибур мадни артух я. За квез лугьун, эвелни-эвел цин месэла. Шаз анал яб скважинадин, бурдин гьа месэлаяр авуна, амма гьайиф хьи, идан ери хъсанзавач, абур чна ахтармишда, ерид патахъай вуч авуна кӀанзаватӀа. Анал ракъурда чна пешекарар, яд, адан вичин гьа, амма кьадар ва еридиз артух фикир гана кӀанда. Кьвед лагьай цикар рахайла, водоводдин кар давам хъжезва. И цӀи Эминхуьрел кьван цин кӀвар, лезгийрилай водопровод агакьун лазим я. Агакьайла, за чидай гьалда, цин ахьтин дерди-бала амукьдач, вучиз лагьайтӀа вири патарихъай михьи, михьнавай вацӀун яд агакьарзава. Муькуь месэла къачуртӀа, заз кхьенва вири месэлаяр. И квел хкудзавалда фад-фад. И месэла чаз чизвачир, я хуьруьн абуру советди агакьарзавач, агакьарна кӀанда, единый диспетч служба ава, 112 номер, 112. Эхь катнамаз адетда инсандивай кхьиз жезвайди, гьам фиксация жезва, гьам тайинарзава, йиф-югъдал гьана кӀвалахзавайди администрациядин единый диспетчерский служба ава, гьана и ГАИ эхь катунин месэлаяр физва Махачкъаладиз. И кӀвалах куьнени, телевизионщикрини, чи журналистри гьавурда туна кӀанда, чкайрал алай кавхайрини, школайрин директоррини. Ну, и месэлани, ну, Фархад Замидиновича къуватдикай мумкинвал авуна, ада вичин гуьчвилихъ кьада, ада вичин рекьер, вичин закондин къайдаяр ишлемишна, хабар кьада, вучиз ихьтин фад-фад квел хкудзавайтӀа. Антимонопольный служба ава, прокуратура ава, идаз вичин дуьз реакция жеда. Телевизор къалур, телевидениеди къалурзавачирди каналди, и кӀвалахдиз ам чна тапшурмишнава, гьикӀ ийидатӀа, вуч ийидатӀа, куьчебур-куьче фена, вучиз къалурзавай туштӀа, антенна ийизвани, маса ийизвани, а кӀвалахдиз Жабраил Гамзатович тушни, куьн инал алазва, за чидай гьалда куьне мукьварал и арадай акъудда. Анал газдин тарифрин патахъай разъясненияр гана кӀанзава, чаз аквазва са шумуд рекьяй инсанар хабардар туш. Гьам инвалидность патахъай, гьихьтин къулайвилер аватӀа, гьукуматди вуч куьмекар гузватӀа, гьам газ кутӀунун патахъай, газдин ама агакьарун патал, адаз гьихьтин госпошлина гана кӀанзава, гьадан кьадар гьикӀ я. Има, гьелбетда, чи журналистрин зайифвални я, чкадал алай кавхайрин зайифвални я, агакьарзавач инсанрал, эцигзавач советрал табличкаяр, гъавурда твадай малуматар, а кӀвалахар ийизвач, и кӀвалахни чи администрациядин юкьван зайифвал къалурнава, чна има арадай акъудда. А муькуь месэлаяр лагьайтӀа, эгер ихьтин коррупциядихъ галаз талукь яз, ришветдавилин месэлаяр аваз гьам газдин службадин патахъай, муькуь тӀалабда атана, гьахьтин абур аваз хьайитӀа, прокуратурадив, къанун къайда хуьзвай органрив агакьарун месэлайрин патахъай. Рекьерин патахъай са арзаяр ава, рекьерин патахъай чун килигда, чавай жеда месэлаяр чи и хуьре кьве куьчедиз къир, кьве куьчедиз, яни пуд куьчедиз къир цанва, патахъай 17-лагьай площадкадин гьа чкаяр, анал херхем авуна, ахьтин кӀвалахар авунва, чна гъиле кьуна, чавай жеда куьмекар гуда. Чилерин месэла лап кьетӀенди хуьре акъвазнава, гьар жуьре фикирар, гьар жуьре ихтилатар, гьар жуьре арзаяр ава. чна им муниципальный контрольдик кутуна ахтармиш хъийида, ихьтин татугайвилер, дуьз тушир месэлаяр аваз хьайитӀа, къанунсуз месэлаяр аваз хьайитӀа, чна прокурордални агакьарда ва чнани и месэладиз дуьз къимет гуда. Садикдин патахъай лугьузвай чи инсанри, гьелбетда, садикар авач чӀехи хуьр я, 200-ал агакьна аялар ава 7 йисал къведалди, инани чи инсанар гъавурда туна кӀанда. Исятда къайдаяр масабур я, исятда МФЦ лугьудай шейэр, государственные услуги лугьудай шейэр акъатнава. Гьабуру гьа аял ханмазни, гьаниз кӀанзавайди дидедин паспорт, я тахьайтӀа бубадин паспорт, кӀанзавайди свидетельство о рождении, шагьадатнама. Гьабур гана очередь акъвазна. 3 декьикьани физвайди туш. МФЦ-дай хьайитӀа жеда, телефондай хьайитӀа жеда, личный кабинетдай, советдиз атана жеда. И Эминхуьруьн аялрикай са аялни очередь авач, единый очередь авач. Бес аял очередь авачирла, анавайбурни ацукьнава Махачкъаладавайбуру. Куь хуьре квез аялар авач лагьай гаф жезва. И кӀвалахни чи журналистрин агакьарна кӀанда чи халкьдал, гьар са аял ханмазни гьабуру ийиз туна кӀанда кӀвалах. Яни 200 аялдиз садик, аялрин бахча авачирла, гьукуматдин фикир гудай им са рекьерикай са рехъ. Муькуь месэлаяр, за квез лугьун, инал бегьем гьама зирзибилдин, пиршпирдин месэлаяр ава, ва маса ихьтин месэлаяр ава, чна вири чаз къейдна, гьар са инсанди арза чна гьакӀ тадач, чна ихьтин къимет гуз, гьелиз алахъда, кьилин месэла зирзибилдин я. Цин пул гузвач, зирзибилдин пул гузвач. Пул гана кӀанда, гайилани квитанция ишлемишна кӀанда. Исятда федеральный закон дегиш хьанва. 19 лагьай йисалай гьар са инсанди гана кӀанзава зирзибил акъудунин пул. Исятда дегиш хьана, чаз районда, кучукда зирзибил ихтияр авач, абур вири хтахзава Дербентдиз, гьабур хтахун патал пул гана кӀанзава. Январдилай кьулухъ пул ганвач хуьруьн агьалийри, гьакӀ ина региональный операторни гьамани ацукьнавайди Дербентдиз, лугьузва хьи, заз пул ганвач, за икӀ хтахзавач. Да, если авуна кӀанда, за чидайвалда, Фархад Замидиновични гьакӀ акъваздач, вичин службаярни лазим тир идаз къимет гана кӀанзава, гьабурни желбда, ва чнани хуьре тешкилатдихъ галаз, советдихъ галаз и кӀвалахдиз хе ам ийида чна. Веревирдна региональный оператордал агакьарна, чи республикадин кьил Васильевал, я тахьайтӀа председатель правительствадал агакьарна, ихьтин гьаларал атанвайдакай лугьуда. Ну, чавай жезвай кӀвалах пул гун я, пул гана кӀанда, суалар тухвана кӀанда инсанриз, инсанар гъавурда туна кӀанда, тарифар я, чалай аслу туш, им федеральный закон я. Яни ихьтин санал къачурла ихьтин мярекат кьиле фенвай къе, чна меслят хьайивал, чна хуьрериз физ тухуда, дерди-балаяр гзаф ава, тӀимил туш. Са тӀимил кьван ажугъни квай инсанрик наразивал артух я, аквазва дуьньядин гьалар, 21 лагьай асир лугьузва, чаз яд авач, чаз рехъ авач, чи газдин давление авач, ам шкаф эцигна кӀанзава. Са бязи месэлаяр чкадал гьялна кӀанзавайбурни чал ацалтзава, гьамани дуьз туш, гьелбетда, ана газдин шкаф къачуртӀа, адан къимет 20-30 агъзур манат пул я. Икьван йисара 30 йисан къене ина икьван советар хьана, гьа шкаф дегишариз хьанвачни. Гьахьтин дерди-балаяр жезва, гьелбетда, ибурни хьайила инсанриз дакӀанвал, ажугъ артух жезва. Ажугъ хьун лазим туш, чалай пис гьалда авай чкаярни ава. ГьикӀ ятӀани и месэлаяр дуьзбур я, чи инсанри эцигзавайбур, чун алахъдабур гьелиз. Фархад Замидинович, квез гьикӀ акуна къе халкьдин арза верзе, адан гьабур гьялиз жедай месэлаяр яни, гьихьтин месэлаяр я? Къе чна совместный райондин кьилихъ галаз чӀехи приём граждан тухун выездной, сифте сефер я санал совместно тухунвайди, чӀехи хуьр я, чӀехи поселение я, чӀехи активность наблюдаться жезвай местный халкьдин. Вири суалар, вири проблемаяр чпихъ непосредственно связь тушир, вопросар чӀехи пай даже атанвай инсанри, общий социальный вопросар тир вири хуьруьхъ связанный. Амма газоснабжение, электроснабжение, водоснабжение вопросар абур авай тир. Ахпа чӀехи беспокойство инсанрин ава земельный вопросрихъ связанный. Амма связанный я, в первую очередь, абурун правовой неграмотностни. Амма вири инсанриз вири законар чир жедай туш, но местный муниципалитетди вахтунда кӀвалахна кӀанзавай тир, вахтунда разъяснительный кӀвалах тухвана кӀанзавай тир, инсанриз чир жедайвал, гьи вахтунда мус обращаться хьана, гьина регистрировать арзаяр. Чна хабар кьурла са касдини зарегистрированный арза подавать авуна копия заявления гъиле авач, мус обращаться хьана, чна ина гьикӀ срок исчислять авуна, ник тахсир квай определять авун патал, гьи мера ответственности определять авун патал чаз гьакӀ ава зарегистрированный факт обращения кӀанзава. Гьахьтин разъяснения ни гъвечӀи тухвана. Но отдельный фактор ава, конечно, сразу чна непосредственно реагировать авуна кӀанзавайбур, амма связано с инвалидами, в первую очередь, инвалидов, невыдача своевременно лекарственных препаратов, приписанных инвалидам первой категории. Вот, есть человек, который обратился в прокуратуру в своё время, после нашего реагирования, с его слов, ему выдали. Опять-таки, как только его жалобы прекратились, он мад секин хьана, мад забыли опять, и вот сейчас приходится напоминать. Конечно, возобновим мы эти вопросы тоже, но неприятно это слышать, потому что уполномоченный орган своевременно этим не занимается. Есть вопрос необеспечения новорожденных и малолетних, полагающихся детским питанием. Естественно, это тоже вопрос на контроль возьмём, сейчас выясним, на какой стадии эти вопросы получили такие препятствия, достигли до детей. Частое выключение электроэнергии. Вот до этого времени с этим вопросом почти каждый третий обращался к нам. Но ни один из местных органов, ни уполномоченных, ни из управлений, ни из образовательных органов, надзорный орган не обратились с соответствующими жалобами, расписать, в какой период времени, на какой период отключения, как часто расписать, и чтобы дали оценку правильности и законности этих действий. Может быть, там действительно связано с аварией, может быть, побуждают к этому какие-то другие внутренние вопросы. Поэтому все эти, по всем возможным моментам чна жеда, чна разъяснительного характера жавабар ганва. Санриз снимать вопрос, ачухлу снимать вопрос. Садр хьанва, амма абур чна принимать к сведению, гила гьабурун чна кӀвалахда, ихьтин выездар чна дальше практиковать, совместно не только с органами местного самоуправления, но и с представителями социальных служб, контролирующих органов, правоохранительных других органов, поэтому будем предварительно информировать население, выезда, ну, кьабулиз виридалай арзаяр чна решение кьабул авунда. Нариман Шамсудинович, еке суал ава хуьруьнвийриз, куь къвезвай, къведай са шумуд кас лагьана чаз. И кӀвалера истемишай газдин пул гузва Кьасумхуьр хьиз. Чаз агакьна, амма гьама хуьре иртишмазва тешкилатда. Гьам чна агакьарда, лазим службайрал Махачкъаладин, чна гьазурда, чаз къе гьахьтин телеграмма жедани, ам жедани, гьам дуьз ихтилат я. Инсанар инжик жезва, ина фена кӀанзава Кьасумхуьрел газдин пул. Гьама зазни месэла дуьз лагьайтӀа, и къайдада авай чизвачир, гьам чна исятда адаз телеграмма кхьида правительстводиз. Гьам дуьз ихтилат я. Чун алахъда кӀвалахайла, ам гила чалай аслу туш, гьам почтадихъ галаз абурун и къарар авани авачни, гьам чпин ихьтин абурун дердияр, чпин месэлаяр ава. И, ну, чна руководстводал ганвайди месэла. Ну, дердияр квез аквазва, бегьем дерди тӀимил туш, рехъ, газ, яд, газ, ахпа инвалидность хьуй, муькуь сагъламвилин месэлаяр къачун, вахтунда агакьарун. Гьелбетда, ина муниципальный полномочиярни ава бегьембур, гьабурни чун вири агакьзавач чаз кӀандайвал. Ина исятда чаз ахьтин арза кхьейла, чаз ахьтин пулдин такьатар бес туш лагьайла, кредит ганва райондиз, 20 миллион манат пул. Гьа кредитни саки вири физвайди районное управление образования, школайрин гила истемишунар ава, гьабур арадай акъудун патал суддин решенияр ава. Ва и хуьрерин гележегдиз талукь тир нормативно-правовой, регламентирующий актар ава, генеральный планар, анал санитарный зонадихъ галаз алакъа, маса месэлаяр. Гьабур саки вири гьа кредит хъанвай пул гьамани бес жезвач. Яни дерди-балаяр тӀимил туш, лап артух я. Гьавиляй халкьдивай чна тӀалабда, мукьван гъавурда кьун, вири месэлаяр чалай аслу туш, чпелай аслу месэлаярни авуна кӀанда, анал са субботник авуна, вилик галай къубу михьун, я тахьайтӀа анал цин пул гун, мусордин пул гун, са сурар къайда тавун, гьахьтин кӀвалахар инсанри чпини авуна кӀанда, гьабур желбна кӀанда главайри, чкайра авай инсанрини, ахьтин халкьдини, гьукумдин арада хъсан алакъа аваз хьайитӀа, гьуьрмет аваз хьайитӀа, гзаф месэлаяр гьабур къарагъарнава, чкайрал гьял жезвайди тир, гьакӀ тир заз лугьуз кӀанзава. Сагърай. Гуьгъуьналлаз Эминхуьруьн цӀийи школадин актовый залда антитеррористический комиссиядин заседание кьиле фена. Анал дуьзенда авай ДаркӀуш-Къазмайрин, ЦӀийи Макьарин ва Эминхуьруьн жавабдар ксари гайи информациярихъ яб акална. Чи хуьруьн къене ахьтин теченияр, основной чи мискӀинда, чаз хуьруьн къене кьве мискӀин авазва, Новая Макадин Чуьхверхуьрел, мискӀин чи Макьарин хуьруьн 90 лагьай йисалай эцигайди я, районда даже, можно сказать, один из первых, действовал с того дня. Ахпа пара берилиш документар кьве мискӀиндизни Чуьхверхуьр мискӀиндин уставар абур хьанвач, а чилин документар, здание документар ийиз гъиле авазва, а Новая Макадин мискӀиндин уставар вири авазва. Ахпа прихожане, капӀзавай дин эгьли стхаяр жуьмя юкъуз особенно Макьарин хуьре около 70-80 человек авайди, Чуьхверхуьр 40-50, Чуьхвердиз кьурди. Ахпа ахьтин правление чи хуьруьн къене хьайи туш, ихьтин непосредственно сирди вежеси ксарни чаз учитывать чи хуьруьн къене ахьтинбур хьайи туш. Единственное, чи хуьруьн къене вад кас ава профилактикадин учётда, ругуд кас. Ругуд кас ава на сегодняшний день. Са кас Чуьхверхуьре ава, а кас осуждённый я на 6 лет по статье 2, по пособничеству экстремизму, терроризму. Са кас гьатна чаз ошибочно, то есть ам временно чи хуьруьн къене аваз, гьавалида, временно гьакӀ атана квартирант яшамиш жеда, на самом деле он прописан, человек, уроженец селения Сидкент, в настоящее время заинтересовать хьайиди, ам кӀвалахзава исятда с семьёй Сургутда, а так кьуд кас чи хуьруьн къене исятда на сегодняшний день фактически находится в селении Новая Мака, и чна профучёт са Чуьхверхуьр, пуд Новая Макада, чна постоянно беседаяр родителрихъ галаз, чеб авай чпихъ галаз, гьар вацра профлистер представиться чна антитеррористической комиссиядиз. Обстановка стабильная, ихьтин къалабулух катдай кӀвалах авач, на самом деле, и благополучно исятда авазва, исятда состояние такое. А чна вуч кӀвалах тухузва лагьайтӀа, чна непосредственно, допустим, йисан къене кьве сеферда, допустим, сухвадар, фейи йисуз кьве сеферда сухвадар тухвай, сухвадарал хьайи вопросар чна месэлаяр эцигзавай ганал, эверзавайди агъсакъалриз, имам непосредственно района, то есть хуьруьн гьана авайди я, Рамазан халу къвалав мискӀин гваз чаз гила администрациядиз гила удобно жезва, гьахьтин вопросар хьиз чна совместно мы этот вопрос решаем. А жегьилрихъ галаз чна непосредственно мискӀиндиз къвезвай ихьтин школадихъ галаз, маса патарал хтай жегьилар, гьабурухъ галаз непосредственно, гьабуру чиз, их студентри гьабуру информация баркьзавайди я, гьабур гьикӀ тухузва, вуч тухузва, а непосредственно чна беседаяр тухузва. Школада хьайи мероприятияр жезва, апрелдин 1-дин хьана Новоокинский школада открытый урок, беседа, и райондин имамни хьайиди я, гьанал чи работникри фена хьиз, гьабурухъ галаз, старшеклассникрихъ галаз беседаяр тухунва, Чуьхверхуьрелни тухузвайди я ахьтин беседаяр, непосредственно аялрихъ галаз. Дуьз рекье хьун патал. Обстановка вот такая сегодня. Да. На самом деле, последний раз отчёт участкового уполномоченного полиции перед населением когда заслушивали? Последний раз первый квартал. Первый квартал, я число не помню, да. Квартал один раз заслушали, администрацияда хьайиди я, эверайди я, авайди я, залда авазва, имамни авазва, Рамазан халуни авазва, гьаниз мискӀинда авай инсанар хьайиди я, совмещать авур чна гьам, заседание хьайиди заодно, депутатни хьайиди я, заслушать хьайиди я, один из вопросов был экстремизм, терроризм. Суаларни хьайиди я, непосредственно, ну, директор клубни алазва, шумуд кас ава, гьикӀ ава, гьабур гьихьтин состояние ава лагьана, хьайиди я вопрос, мисалар вегьейди участковый инспектор. Вун. Мад авани дашаз? Ацукь, Асамбек. Граждан от преступных посягательств, усиления борьбы с преступностью, а также укрепления общественного порядка, общественной безопасности, администрацией сельского поселения принята целевая программа «Комплексные меры по профилактике терроризма и экстремизма на территории сельского поселения на 2019-2023 годы». Администрация сельского поселения тесно взаимодействует со всеми структурными подразделениями района. Тематика антитеррористической направленности обсуждаются также ежемесячно на всех собраниях и сельских сходах. Также на официальном сайте администрации постоянно размещается информация о деятельности антитеррористической комиссии администрации сельского поселения и другие материалы. Организовываются встречи, собрания, сходы с жителями села, на которых обсуждаются вопросы, направленные на противодействие терроризму и экстремизму. Доводится информация о необходимости проявления бдительности при обнаружении на территории сельского поселения подозрительных граждан, а также о необходимости предоставления информации в правоохранительные органы о лицах, ведущих пропаганду экстремизма и терроризма. Также на заседаниях антитеррористической рабочей группы вырабатываются и реализуются меры по противодействию терроризму, в числе которых обеспечение террористической безопасности населения, повышение условий антитеррористической защищённости и практическую деятельность на территории сельского поселения. Одним из важнейших направлений в деятельности антитеррористической рабочей группы сельского поселения является обеспечение противодействия распространению идей терроризма, экстремизма и национализма в молодёжной среде. Поэтому ежемесячно проводятся сходы граждан с разъяснительной беседой о противодействии терроризму. На учёте в правоохранительных органах сельского поселения стоит восемь человек. Из них все они прописаны, проживают в Российской Федерации. Из них трое проживают в населённом пункте, остальные за пределами. Также депутаты сельского собрания взаимодействуют с руководителями образовательных учреждений, общественными организациями, представителями МВД России по Сулейман-Стальскому району. Производится разъяснительная работа в школах, также проводятся разъяснительные работы, беседы культурно-досуговым центром сельского поселения, сельской библиотекой, постоянно взаимодействуют с участковым уполномоченным полиции. И другие работы также проводятся. В целях для выполнения решений протокола заседания теоретической комиссии муниципального района Сулейман-Стальский район администрации сельского поселения принимаются к сведению информация, рекомендации по обеспечению общественного порядка и безопасности населения и в дальнейшем реализуются в соответствии с нормативно-правовыми актами. Ну, всё. Керимов. Гьам гьа милициядикайни, гьам абур чпини кхьена. Эхир кьил абурун са касни учётда акъудиз хьанвач. Абур чеб самбар гьаник квайбур жегьил аялар, жегьил аялар за школа кӀвалахдай, за тарс гайиди, даже классный руководитель яз, абур действительно гьахьтин гадаяр ава, гьама капӀзавай гадаяр, зун классный руководитель тир, гьабур куз я мад чна вуч ятӀа, и патал абур физ жезвач, фейитӀани, даже за пример гъана, са кас ава чаз, гьана Ахмедов Къайседин, за гьада руш тухванваз, гъуьлуьз масадаз, гьам Москвада кӀвалахал кьабулнач, вучиз лагьайтӀа ви буба, ана компьютердиз вегьена, ви буба лагьана террорист. Ана список, ана. Гьадан тухванвай руш кьабулна. Има, конечно, еке тир са месэла я. А так, лагьайтӀа, чи хуьре гьабур вучиз эцигайди учётдиз, ахьтин са вахт хьанвай тир, гьар са девирда са вахт алачидал, са арада рэкетар хьана, рэкетар куьтягь хьана. Гуьгъуьна вагьабистар лугьуз гьабур акъатна лугьуз хьана, хьана, гьабурун вахтни куьтягь хьана. Гила ибур учётдай акъудунин месэла я жендакди туш. Ахпа гила абурун жегьилар я, конечно, абур са бязибур лугьузва, даже чна паспортар дегишариз кӀан жезва лугьуз. А действительно, фикир авурла, чи хуьре единственное, чи хуьре са я Сириядиз фейи касни хьайи туш. Я чина са гьахьтин, действительно, ДаркӀушрал, конечно, гьамишанди секинзавайди я. Гьана исятда капӀ тегьет ийиз физвайбурни ахьтин чӀуру ксар туш лагьана, белки сад-кьве касдиз аваз хьайитӀани ахьтин месэла. Ну, гьабур чна алахъзавайди я, чна вучиз лагьайтӀа последний вахтунда чун участковый уполномоченный Мирзекеримов галаз тапарар туш, им гьакӀан гафар туш, гьар жуьмя юкъуз са кас вичи, вичини капӀ ийизва исятда. Физва зун, физва гьадахъ галаз. Основной авай вопрос тир, конечно, маса хуьруьнбур къвезва лагьана, еке вопрос тир. Исятда ахьтин маса хуьруьнбур къвезвай кӀвалах авач. А чи хуьруьнбур авазва, капӀ тегьет ийизва, ахьтин еке, ахьтин проблемни ахьтин абур авай туш. За кас авайди, по линии РОВД. Зун поняла, и суалдиз жаваб гана кӀанда. Ацукьа. Инал чна заслушаться вопрос, за инал, Нариман Шамсудинович къведалди в основном лугьун авур тир. Им серьёзный вопрос я, выполнение мероприятий комплексного плана противодействия идеологии терроризма в Российской Федерации на 2019-23 годы. Это подписан, за квез мад лагьайвал, президентом Российской Федерации, громоздкий план я, действительно, еке план я. На основании гьа и пландиз килигна, и пландиз аслу яз, в частности, касающий республики, республиканский план авайди я, чаз хтанвай. И гьадаз килигна республиканский, российский пландиз чна кьабулнавайди чи план, утверждён председателем антитеррористической комиссии, главой района. И план чна дугурнавайди я для организации работы по этому плану вири сельской администрацийриз и вири структурный подразделенийриз. Гила, ну, директор школайриз чна отдельно дугурай туш, чна дугурайди я районное управление образованиядиз, абур дальнейший школайриз дугурнавайди я, Гьа планда чётко къалурнавайди я гьар са школадиз касается, сельский поселениедиз. Гьабур тухвана кӀанзавай кӀвалах чётко къалурнавайди я гьа планда. И гьакӀ ма и отчётни къе исятда чна пуд сельский администрация заслушиватьна. Вири главы сельских поселений по отдельному графику во втором полугодии уже гьар понедельник совещание при главе куьн заслушиватьдайди, куьне отчёт гудайди я, и директорар школайрини, гьар са директор школы чна график составитьна гузвайди я, гьанани конкретный кӀвалах, общий кӀвалахар чна лугьузва отчёт гудайлани, что общий гила авуна сельский сходар, муькуьбур. Но куьне отчёт гудай вахтундани са тӀимил куь пландихъ галаз дуьздаказ ознакомиться хьана кӀанда, гьана, например, по сельским поселениям конкретно къалурнавай мероприятияр авайди, что гьабур вуч кӀвалах тухвана кӀанзаватӀа. Школадиз конкретно вуч кӀвалах гьабур тухвана кӀанзаватӀа по части реализации этого президентского плана. ГьакӀ ма куь са тӀимил аман хьухь, и по полугодиям, йиса кьвадра гьелелиг куьне садам ганвай туш, сельские поселенийри, директора школ, управление образования, управление культуры, комитет по физкультуре и спорту, гьабур гузвайди куьне отчёт антитеррористический комиссиядиз. Чна уже по этому плану гузвайди я республикадиз отчёт, чи районда вуч кӀвалахар, мероприятияр по выполнению этих мероприятий тухузватӀа. ГьакӀ ма и вопросар са тӀимил серьёзно относиться хьана кӀанзавайди я, и отчётрани за квез мад лугьузва, куьне общий отчёт гуз вердиш хьана какой-то ада хьиз. Но гьа планда авай по выполнению пункта этого мероприятия чна сельским поселениям тухвана и мероприятияр. По выполнению данного муькуь пунктуни чна тухвана и мероприятияр. И сельский сходарни гила один из методов гьамни авайди я, ма гьа планда къалурнавайди я. И сельский сходар обязательно туш, чтобы именно по антитеррористической тематике. Куьне проблемный вопросар квез хуьрера виридаз авайди я, цин вопросар хьана, чилер вопросар хьана. И один из вопросов, гьаниз включать авуна профилактика терроризма. Ну и пуд населённый пункт, Нариман Шамсудинович, артух ихьтин сфере терроризма, артух гила жувани органрин кӀвалахна ахьтин хьайи туш, ана кьве кас единственный по этим трём сельским администрациям судитьнавайди, сад по Новомакинской сельской администрации, сад по Эминхуьрской, кьве кас осужденный авайди за оказание пособнической помощи членам бандформирования. Артух поток Сириядизни, анизни фейи туш, но профилактический кӀвалах всё равно тухвана кӀанзавайди. Тухвана кӀанзавайди гила, анал по Даркуш-Казмаляру, анал Чуьхверхуьруьн, Новомакадин, Эминхуьруьн по мечетрани ихьтин проблемный вопросар возникать хьанвай туш, незат, но Эминхуьре цӀийи имам хтанва, кӀелна Дагъустанда чпин хуьруьнви, тем более хуьр жемят чизвайди, гьакӀ ма куьнни имамарни атана совещаниедиз къерех хьана кӀанзавай туш, куьн уже более взрослый ксар я, тем более по Даркуш-Казмаляр, Новомака, Чуьхверкент, анал ихьтин опыт авай имамар я, гьакӀ ма кӀвалах тухвана кӀанзавайди я, герек авачир кӀвалахар ийимир лагьана кӀанзавайди я, вучиз лагьайтӀа имам рикӀер кьур вахтунда имамрилай гзаф кӀвалахар аслу я и в сфере профилактики терроризма, инал начальник отдела полиции, вот его заместитель зугънава, имамри тухузвай кӀвалахар ва четин 14 лагьай, 15 лагьай, 16 лагьай йисара килигайла, бязи имамри дуьз тухванвай туш гьа событияр авай вахтунда. И са бязи имамар зат дустагърани авайди. Гьа имам мечетда кӀвалахиз, гьана вербовочный кӀвалах тухуз, тамуз жейларда гуда. ГьакӀ ма темир хьана кӀанзавай туш и кӀвалах тухудай вахтунда, в первую очередь, главадихъ галаз къвалав адан имамни хьана кӀанзава. Всё, Нариман Шамсудинович. Ихьтин тухузватӀа жегьилрин арада, школайра, Эминхуьруьн, ЦӀийи Макьарин, ДаркӀуш-Къазмайрин ва Чуьхверхуьруьн школайра. Сад лагьай гаф Эминхуьруьн школадин директор Рахман Салманович Османов. Профилактика терроризма, экстремизмадикай чавай яргъалди рахаз жезва, гьакӀ ина регламентуниз килигна, коротко акъвазда основной вопросрал. Гьуьрметлу дустар, гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу президиум. Вири школайра хьиз Эминхуьруьн юкьван школадани чӀехи тир кӀвалах тухуз я рекье. За лагьайтӀа, вуч кӀвалах тухузва, икӀ заз доклад чӀехи я, гьакӀ ина за зи гафарал коротко лугьуда. Эминхуьрский средний общеобразовательной школы в целях реализации государственной политики в сфере противодействия экстремизму и терроризму главное внимание уделяет профилактике экстремизма и терроризма в школе. В частности, Эминхуьрская средняя школа размещена в трёхэтажном здании, оборудованном кабинетами, с широкими коридорами, спортивным залом оборудованным, Так, актовым залом и оборудованием пищеблока, а также благоустроенным двором школы. Так. Территория школы огорожена забором по всему периметру. Протяжённость 515 метров. Вы сами видели это. Общая площадь школы составляет га 700. В школе обучается 290 учащихся, работают 48 учителей и 22 техработника. Основное внимание школы уделяется созданию нормативно-правовой базы по обеспечению безопасности. Первый. Второй. Организация пропускного режима в школе. И третий вопрос — обучение работников и обучающихся по этой теме. По созданию нормативно-правовой базы по обеспечению безопасности в школе. В школе есть все законодательные и нормативные акты по антитеррористической защищённости. Первый. Второй. Разработан и утверждён паспорт безопасности в школе в соответствии с новыми требованиями. Третье. Дополнено и утверждено обновлённое положение о борьбе с экстремизмом и религиозным терроризмом. И третье. Разработана и утверждена единая дорожная карта, где указаны пошаговые инструкции по борьбе с терроризмом. Разработан и утверждён план работы по оздоровлению общественно-политического климата в школе, образовательной среды школы. А также разработан отдельные памятки для обучающихся по правильному поведению в случае возникновения террористической атаки. И установлены, самое главное, установлена автоматическая пожарная сигнализация, система видеонаблюдения и кнопка тревожной сигнализации. Всё это имеется в школе и в исправном состоянии. По части организации пропускного режима в школе, в школе введён, согласно приказу по школе, единый пропускной режим. На первом этаже школы размещён пост круглосуточной охраны. Установлен монитор, где просматриваются все территории школы и внутренние помещения школы. В наличии в школе имеется инструктаж, инструкции для вахтёра, сторожа, сотрудников, родителей и обучающихся. Третье. Производится ежедневный осмотр территории внутренних помещений школы на предмет обнаружения посторонних предметов, целостность замыкающих устройств. Директором совместно со заместителем директора по административно-хозяйственной части и специалистом по безопасности. Ежедневно. Ежедневно осуществляется дежурство администрации и учителей. Обучающиеся не покидают здание во время учебного процесса без особого разрешения классного руководителя и дежурного по школе. Родители обучающихся посещают школу в указанное время, на переменах или после занятий. Во время занятий не посещают. Кварталда са сефер чӀукваз жезва. Авазва единая антитеррористическая комиссия хуьре. Чна участвовать авуна. Чаз авазва специалист по безопасности школада. Чаз авазва замдиректора по административно-хозяйственной части. Чна гьар юкъуз башламишзава занятия, территория обходитьзава, къекъвезва, жагъайди шей-мей авани, авачни, гьазур яни школа, до начала учебного, ама, тарсар. Муьжуьд зураз чун атана школада уже куьтягьда чна осмотр. Гьар юкъуз. Им сад. Кьвед лагьайди, дежурный ацукьнавайди этажда, килигзавайди вири помещенийрин школадин. И дворазни вири просматривается единый мониторинг. Им сад. И отдел культурыдихъ галаз хуьре чна тухузва кӀвалах и администрациядихъ галаз совместно. Са вахтара чӀукваз жезва ина, и актовый залда, ина тухузва чна антитеррористическая комиссия, са вахтара чна тухузва хьи, чпи верно гьа ана, чи къе ана. И ина рахада чун встреча чи жезва. Встреча жезва чун. А? И библиотекадихъ галаз вуч алакъа ава куь аялрин? Чи хуьруьн библиотекадихъ галаз. Куь школа библиотека ава? Школа библиотекадини и хуьруьн библиотекадини чи аялри литература къачузва, лап тесна алакъа ава кӀвалахзава. Хуьруьн библиотекадин куь школадихъ галаз мярекатар тухузвани куь аялрихъ галаз? Вот недавно мярекат кьурди чна хуьруьн библиотекадихъ галаз тухванва День семьи. Гьам чна тухванва, маса, чна гьабурузни верзава чи школада мероприятийриз. Общий школа. Маса суал гун хъийизва. Ну, пожалуйста. Эквер авач ман хуьре я и школада. Куьне вуч серенжем кьабулна эквер авачир, куьне вуч ийизва? Ну, эквер куь къведалди буквально са зур сят вилик кумаз хкатайди авайтир эквер, чаз зур хьанвайтир. Чна зенг ийизва подстанциядиз сразу, дежурный. Так. Мадни зенг ийизва. Глава, адан хуьруьн главадин чна совместно обращаться ийизва подстанциядиз, тут же абуру реагировать ийизва чна лагьай. Куь же единый диспетчерский службадин номер авани? Авазва, яни чна аквадай чкаяр авазва. Гьаниз зенг ийизва? Гьаниз ийизва чна. А вуна чкӀан куь хуьряй садан вуна чкӀан? Чна подстанциядиз непосредственно. Так. Ахпа чаз жезва встречаяр мукьвал-мукьвалди, милиция работникар галаз, имамрихъ галаз. Пожалуйста. Суалар авани? Жасмина Камиловна, ЖаватӀанин школадин директор. Ну, в Мамакинской средней школе также, соответственно, составлена вся необходимая документация, локально-нормативные акты. Что касается работы библиотеки, то в нашей библиотеке регулярно, не реже одного раза в квартал, проводится сверка имеющихся документов с федеральным списком экстремистских материалов на предмет наличия изданий, включённых в вышеуказанный список, и составляется соответствующий акт. Проводится профилактическая работа с обучающимися школы. В частности, были проведены такие мероприятия, как спорт против терроризма, спортивные соревнования по футболу, просмотр документального фильма «Своих не сдаём» о Зейнудине Батманове. Далее родительские собрания, профилактика экстремизма в сети интернет, ну и так далее. Также составлены все необходимые инструкции для работников и для обучающихся школы. Ежегодно в школе два раза в году проводятся тренировки эвакуации обучающихся и работников в случае нахождения подозрительного предмета в здании или на территории школы. На компьютерах, подключённых к интернет-сети, установлены контент-фильтры. В школе также имеется уголок безопасности, на котором размещена информация по антитеррористической безопасности. И на официальном сайте учреждения создана страничка по антитеррористической безопасности, где размещается соответствующая информация. В школе имеется наружная система видеонаблюдения и тревожная кнопка сигнализация, значит, которая вот в апреле месяце была исправна, а до этого она у нас была в неисправном состоянии. Конечно, хотелось бы, чтобы наше ограждение школьное, оно, ну, в плохом состоянии, скажем так. Хотелось бы заменить это ограждение. И хотелось бы рассмотреть возможность использования в организации частных охранных предприятий, потому что мы с вами знаем, что в каникулярные дни, в праздничные дни в школах составляются графики круглосуточного дежурства. Естественно, работники школы, ничем не вооружённые, не могут оказать никакое сопротивление, если случится что-то нехорошее. Поэтому хотелось бы, чтобы была рассмотрена эта возможность тоже. Также проводятся ежедневные обходы школ. Значит, у нас есть специалист, ответственный по безопасности, ведутся соответствующие журналы, детям розданы соответствующие памятки, как вести себя в тех или иных обстоятельствах. Жасмина Камиловна, куь школада авани учётда авай инсанрин аялар? Куь школада авани, куь школадиз къекъвезвай, школадин яшда авай аялар хуьре авани? Нет. КӀелуник квачирбур авани? Ваъ, ваъ, авач. Исятда аялар школада ава. Суалар авани, юлдаш? Юлдашар, Эркушин школада, гьа вири школайра хьиз, конечно, са кьадар кӀвалах тухузва, абур чна вири лугьудач, вири плановый къайдада ва винел къвезвай ахьтин предложенияр, указанияр, абурун бинедаллаз вири кӀвалахар эхирки требоватьзавайвал тухузва. ГьакӀ ина нетижани хъсан я. Исятда школада ахьтин майил ийизвай чӀуру теченийра, чӀуру движенийрин ханрихъ квай ахьтин аялар авач. КапӀ ийизвай аялар гьакӀ лагьайтӀа авазва, только вичин после уроков, тарсунин вахтунда акӀ ахъайна физвай ахьтин случаяр ерли авач. Учётда авай са аялни авач чи райондин и Полина Анисовични нелетних, А чи местный школади чна, чи учётда чна местный акӀ тӀимилар кутунвай кӀан, таъсир авун патал, ахьтин, абурни ахьтин чӀуру рекье авай аялар туш. ГьакӀ хьайила виликан девирдиз килигай вахтунда положение са кьадар секин я, аялар ахьтин течениейрихъ галаз, яни ахьтин чӀуру абур ийизвай ахьтин аялар чаз почти авач. И мад гьикӀ лугьун, видеокамера ина лугьузвайбур вири килигзава, тревожный сигнализацияяр абур чна кӀвалахзава, тревожный сигнализациядин кӀвалахзава, пожарный сигнализациядин полностью кӀвалахзава, цӀийиз эцигнавайди кьве йис идалай вилик. Гьакӏ хьайила къавар дегишардайла са кьве датчикди кӀвалахзавач, видимо, руг ацукьнавай хьтинбур я. Гьабурни хкведа лагьана чаз зенг авурла, чпи хтана хъийида лагьанва. Вири хъсан, единственный са забор чи хъсанзавач, гьам эцигнавайди 40 йисалай идалай вилик, идалай вилик. ГьакӀ кӀарасдин такьатарикай авай забор тир. ХьайитӀа гьам дегишардай мумкинвилер хьанатӀа, чаз кӀвалахдай куьмек ганатӀа, хъсан жеда. Гьахьтин са майил авай кас, аял муькуь малум хьайитӀа, чна ракъурзава гьаниз, психолог хьана муькуь. Мукьвал-мукьвал къвезвайди чаз участковый уполномоченный, ам чи хуьруьнвини хьана почти рекьин а пата авайди я. Инал Амахан Гьажи, има шаз атана са кьадар ихтилатар авурди школада аялрихъ галаз. Ихьтин хьана кӀанзаватӀа, гьакъикъатда вичин мусурман, ихьтин хьана кӀанзаватӀа. Эхирки общий мнение ахьтинди хьи, школада ахьтин чӀуру фикирар авай, чӀуру майилар авай аялар муькуьбур авач. В общем, хъсан я. Саидзихан муаллим, дидедикьвайрихъ галаз куьне тухузва собрание, я? Обязательно. Гьанал куьне гьа и тербиядин месэлаяр, профилактикадин месэлаяр, классра, общеродительское собрание школ къарагъарзавани? Гьа и мартдин вацра общеродительское собрание, гьанал кьве вопрос алай тир: сад подготовка к ЕГЭ и ОГЭ, и сад кьвед лагьайди тир террористический, антитеррористический вопрос. Комиссия по делам несовершеннолетних. Ани векилар акъатнавани школада? Ани акъатнавач, заз чида, зун алачиз акъатнавай кӀвалах аватӀа чидач тахьайтӀа. И имам райондин атана, участковый мукьвал-мукьвал жезва. Багъ гьикӀ я? Багъ уже арадал къвезва. Одним из ключевых направлений борьбы с террористическими и экстремистскими проявлениями выступает их профилактика. Особенно важно проведение такой работы среди молодёжи. Правовая и психологическая незрелость, значительная зависимость от чужого мнения — вот только некоторые из причин, позволяющих говорить о возможности распространения экстремистских идей среди нашей молодёжи. Для профилактики терроризма и экстремизма необходимо, первое, проведение комплексных мероприятий по формированию правовой культуры у учащихся. Знание своих собственных прав и свобод будет способствовать развитию у молодого поколения чувства уважения к правам и свободам других лиц, в том числе к их жизни, здоровью и достоинству. Второе. Воспитание у молодёжи толерантного мировоззрения, терпимого отношения ко всем людям, вне зависимости от их национальности, религии, социального, имущественного положения и иных обстоятельств. И третье, необходимо также активнее пропагандировать в молодёжной среде здоровый образ жизни, занятия спортом и физической культурой. В своей деятельности по обеспечению безопасности и антитеррористической защищённости МКОУ Чуркенской СОШ Новомастарского района руководствуется положениями федеральных законов, нормативно-правовыми актами Министерства образования и науки Республики Дагестан и Управления образования Сулейман-Стальского района. Мероприятия, которые проведены у нас в школе за вот второе полугодие этого учебного года. Во-первых, проведены инструктажи с сотрудниками и учащимися о повышении бдительности по обеспечению безопасности школы. Разработана тематика классных часов и проведены беседы с обучающимися 1-11 классов по ОБЖ. Проводится периодический осмотр территории, проверка целостности ограждения по периметру. Проведена проверка состояния охраны, обеспечения безопасности в школе при проведении праздничных мероприятий. Проведены также инструктажи, практические занятия, тренировки, учения. Проведены беседы с обучающимися девятых, 11-х классов о сущности и общественной опасности экстремизма и терроризма. Проведён в девятом классе классный час на тему «Терроризм — угроза обществу». Проведены внеклассные мероприятия с приглашением работников правоохранительных органов на тему «Конституция — основной закон государства» в 11-м классе, учитель Тарвердиев Алаудин Вердиханович. Спортивные состязания среди седьмых, восьмых классов, учителя Тарвердиев и Сардаров. Конкурс рисунков «Мир без войны», классные часы на тему «Нет террора», общешкольная акция «Копилка доброты». Также проведено общешкольное родительское собрание, одним из вопросов повестки дня которого являлось влияние экстремизма на подрастающее поколение. 27 апреля текущего года проведена в школе учебная тренировка по эвакуации учащихся и преподавателей и технического персонала в случае возникновения пожара и других чрезвычайных ситуаций. Руководитель тренировки — учитель ОБЖ Сардаров. Общешкольное мероприятие проведено у нас вот к 9 мая, ко Дню Победы. Вахта памяти у нас у обелиска участникам Великой Отечественной войны во дворе школы у нас имеется обелиск. Также периодически проводятся профилактические беседы с участием правоохранительных органов. Часто посещают школу и проводят беседы со старшеклассниками инспектор ПДН Ибрагимов Валерий и участковый уполномоченный полиции Гасанов. Также учащиеся нашей школы принимают активное участие во всех мероприятиях, проводимых на муниципальном уровне. Это можно здесь указать участие в акции шествия «Бессмертный полк», конкурс юных инспекторов дорожного движения «Безопасное колесо» и другие. Отсутствие проявления экстремистского характера среди учащихся школы свидетельствует об успешной проводимой профилактической работе в нашей школе. В школе нет у нас учащихся, состоящих на учёте в ПДН, а также на внутришкольном учёте. В общем, чи школада кӀвалахарни чна тухузва и проявления абур авач. Назим Магомедович, вуч четинвилер ава? Четинвилер в каком плане? Гьа и рекьяй. Чаз чизва школа куьгьне тирди, ана авун кӀанзавай кӀвалахар бегьем авайди, ана месэлайрикай зун рахазвач. Ну, и рекьяй авани четинвилер, квез куьмек герек яни? За и Жасмина Камиловнади лагьайвал, и гьа жуьредин охрана хьанатӀа хъсан тир. Гьахьтин къурху кван куь фикирдалди, гьахьтин авани, хвена кӀанзавай школайра гьахьтин къурху авани? АвачтӀани, ну, гила заз чиз, гьахьтин охрана хъсан тир, ну. Понятно. А вот суалар, юлдаш. Да. Как руководитель учреждения, ну, в случае, допустим, обнаружения взрывчато-опасных вещей, вы как директор или вы работники ЗАКУР, действия гьихьтинбур? Работники ЗАКУР-ла гьабуру лагьана кӀанзава администрациядиз. Лагьана кӀанзава заз, а за и соответствующий зенгида полициядиз. Первое действие, са лагьай действие куьн, ну, квез как руководитель. Аялар акъудна кӀанзава, лагьана кӀанзава руководстводиз атана. И чна аялар акъудда и соответствующий правоохранительный органриз хабар гуда. Без ответа хьанач, наверное, ихьтин вопрос ава. И за практически ихьтин уьмуьрда гьалтзавай кӀвалахрикай тур я. Сифтени-сифте квез куь номерар хьана кӀанзава аквадай чкадал. Если террористический ихьтин, квез взрывчато-опасный ихьтин шей яз хьайитӀа, квез сифтени-сифте зенгна кӀанзава ФСБ-диз. Ахпа полиция. Потом так далее. Если по пожарной безопасности, цӀай, если очаг возгорания, по пожарной части. Общий тревожник полиции. На момент, как руководитель, са гзаф муаллимри, директор учреждения, независимо, гьа кӀвалахар чизвач. Са тӀимил кьван тӀалабда гьар кӀвалахун патал. Уголок пожарной безопасности. И районное управление образования и села регулируется. Чаз управление образованиядин пландин бинедаллаз тухузвай мярекатар школайра тухвана, и цӀинин учебный год акьалтӀарна. ГьакӀ хьайи вахтунда профилактический мярекатар тухузвайди я, исятда за лагьайтӀани жеда, за лугьудач, вучиз лагьайтӀа тухвай мярекатар вири чи Касумсенский телевидениедай къалурзава и виридаз акунни ийизва. А кнопки тревожной сигнализации са арада гьахьтин проблема авазва, исятда гьам устраняться хьанва, туькӀуьр хъувуна кнопка тревожной сигнализации, только Цмурский школади са тӀимил кьван проблема амазма, кнопка тревожной сигнализации и ограждение патахъай. Гьада смета туькӀуьрна ганва администрациядиз, вопрос гъиле ава лугьузва гьялиз. А так чи учётда авай дети членов НВФ 10 аял ава. Абурукай сад Герейхановский второй школадин аял, девятый классда авай цӀийи школа, экзаменар вахкайла экъечӀун мумкин я. Аялрихъ галаз кӀвалах тухузвайди я, кружковой охват кружками гьа чаз авазва, вири информация школайра ганва, квел машгъул ятӀа гьа аялар. Ахпа заз инал сельсовет рахай вахтунда и пуд хуьруьн советдиз вопрос гуз кӀанзава, гьа советра гьар жуьре учётра ама, инсанар Эминхуьре муьжуьд кас ава учётда, пуд абурукай хуьре ава лугьузва. И Новомакада, Даркушра 16 кас, инал за кхьейвал, заз чир хьана кӀанзавай тир гьа учётда авай аялар гьи возрастдинбур ятӀа и квел машгъул ятӀа. Трудоустроены ли они, чем они заняты? А вон, ну, взрослый, да, я понимаю, какой возраст. Гьабур квел машгъул ятӀа, трудоустроены они или нет? Чем заняты? Аялар гьабурун школайра авач, аялар ава, аялар 10 аял чаз учётда ава, список чаз авазва. Райондин вилик чи республикадин сувар ква, Лезгинский народный героический эпос Шарвили тухузва чна къанни кӀуьд лагьай ада. Им чӀехи сувар я, гьар йисуз чун кьвед-пуд агъзур кас и райондай физвайди я суварик иштиракун патал. ЦӀи юбилейный йис я, 20 йис тухузва, 20 йис жезва. Гьелбетда, тӀимил кьван гьазурвилин месэлаяр артух я, ерини артух я, инсанрин кьадарни артух жеда. Ина хатасузвал хуьн патал чна вирида зегьмет чӀугуна лазим я. Кьвед лагьай месэла, къведай гьафтеда районда тухузва международный форум, молодёжный жегьилрин форум Куьре-19. Чаз мугьманар хквезва са шумуд уьлкведай, Туркменистандай, Пакистандай, Туркменистандай, Афганистандай, Кот-д'Ивуар, Азербайжан ва са шумуд региондай чи гьукуматдин, чи къуллугъ районрайни, галаз чна са шумуд юкъуз мярекатар тухузва, эверна специалистриз, масанра Москвара аялар машгъуларун патал, аялриз ихьтин зигьин артухардай мярекатар тухун патал. И кьве мярекат чӀехи мярекатар я, ина гьелбетда хатасузвилиз чна фикир гана кӀанзава. Гьаниз килигна, буюр, Магомедов Тагир Магомеднафисович, замначальника полиции МВД, ихьтин куьмек герек я, вучиз куьне санал ихьтин кӀвалахзаватӀа. 2019. В связи с чем во время проведения Международного образовательного молодёжного форума Куьре-2019, который пройдёт с 25 по 28 июня 2019 года в селении Цмур Сулейман-Стальского района, будет выделена спецавтомашина для сопровождения делегаций, участвующих в данных мероприятиях. Также будет выделены наряды полиции на охрану общественного порядка и безопасности граждан. Сам маршрут следования колонны и место проведения мероприятий будут обследованы с применением служебно-разыскных собак на предмет обнаружения взрывных устройств и взрывных веществ и взято под охрану. На охрану общественного порядка во время проведения данного форума будет выделено 25 сотрудников полиции. Ещё 10 сотрудников полиции будут находиться в отделе полиции в резерве на случай осложнения оперативной обстановки. В общем, Нариман Шамсудинович, личный состав для проведения данного форума полностью готов. Каких-либо проблемных вопросов в этой части по тематике вопроса у нас не имеется. Квел программа, планар агакьарнава? Да, да. Программу все дошли, и по безопасности. Нет, Шарвили два. Надо два. Абдулбабаевичем бумага поступила по этому Куьре 2019 форуму, а по ошариванию этого мероприятия ещё не поступили. Бумагу мы не получили, но после получения бумаги проведём мероприятие на охрану общественного порядка. Так же, как же ежегодно выделим спецавтомашину для сопровождения колонны населения Ахтынского района. Спасибо. Суалар ава? Отсутствует. Так, культура, уже учится. Ну, форум патахъайни, согласно оргкомитетдин протоколдиз килигна хьиз гьазурвилер акунва, гьанизни культурадин рекьяй с 7 до 9 часов развлекательная программа я, абур вири гьазурвилер аквазва совместно молодёжный парламентдихъ галаз и РОВД-дихъ галаз. А по ошариванию са план, сценарияр вири гьазур хьанва, гьа гъвечӀи подработкаяр ава, къе агакьарда. А так вири хьана кӀанзавай колонна патахъай, вири организован фин патахъайни вири гьазурвилер акунва, красочное оформление машинарда. Къе как раз зенг авуна, гьабурал акӀурзавай плакатар вири чна заказать гьазур хьанва. Ну, муькуь алукӀзавай ихьтин шейэрни, чтобы отмечали, чи райондилай гзаф зависимый я, кӀвалах кьиле тухун патахъай гьазурвал авазва. Авач четин. Авач четин. Санал, РОВД-дин кӀвалахни месэлаяр. Отсутствует. И молодёжный парламентдин куратор, депутат районного собрания Алиев Равилович. Ассаламу алейкум, уважаемый Нариман Шамсудинович, уважаемые присутствующие. В рамках празднования 90-летия со дня образования Сулейман-Стальского района с 25 по 28 июня 2019 года администрация Сулейман-Стальского района совместно с Министерством по делам молодёжи, совместно с Министерством по национальности и делам религии, а также при поддержке общественной организации «Волонтёры Победы» намечено проведение Международного образовательно-молодёжного форума «Куьре-2019. Поколение лидеров». Форум пройдёт в селении Цмур Сулейман-Стальского района. В работе форума уже изъявили желание участвовать представители молодёжи из Республики Азербайджан, Афганистан, Туркменистана, Египта, Кот-д'Ивуара и ряда других регионов нашей страны. Также будут представлены на форуме муниципалитеты нашей республики. Предполагаемое количество участников форума 150 человек. Ожидается приезд деятелей культуры, образования, спорта и крупных предпринимателей. Будут проводиться открытые встречи с гостями. Говоря о самом мероприятии, это первое мероприятие такого масштаба как у нас в районе, так и в целом в Южном территориальном округе. Каждый день на форуме будет около 200 человек, включая орггруппу и участников. У меня всё. Авани хатасузвилин патахъай фикирар, меслятар? Хатасузвилин патахъай, бавай чахъ галаз чун къерех тир, с отделом полиции кӀватӀ хьана, надо было обсудить пункты, хуьруьн къене чаз основное проживание инсанар 75 человек хквезвай кьван чаз жезва хуьре, Цмур хуьрени и Качал хуьре, кӀвалах галай хуьрера. И пункт при входе чи форум физвай территориядин патахъай гьанални металлоискатель, чтобы къвезвай инсанар гьар къуз чаз поток еке жез къвезвай мугьманрини гьабурини. А вопросар в рабочем порядке на этой неделе уже. Мад авани четин? Юлдашар, рахаз кӀанзава. Имам совета председатель Александр. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Гьуьрметлу стхаяр, сад лагьайди чухсагъул лугьуз кӀанзава чи главадиз Нариман Шамсудиновичаз. Инал гьа школайриз фена, гьаниз фена, атӀаниз, ибур вири, гьелбетда, ракӀарар ачухзавайди я, куь куьмекдалди жезвай кӀвалахар я. Аялрин патав гьа кӀвалахар, яни тешкилар, тешкилал жезвайди. ТахьайтӀа гьа кӀвалахар чавай жедай туш кьилди. Гьавиляй ам муькуь ам лугьуз кӀанзава месэла, Къуръанда Аллагь Таала лугьузвайди я, بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين. Яни и аятдин са пай гъанва араб чӀалал, идан мана вуч лагьайла, эй, лугьуз, иман гъанвай инсанар, чун иман гъанвайбур хьи, инанмишбур я, мусурманар. Чахъ элкъвена лугьузва Аллагь Таалади, куьн хьухь адалат гвайбур, адалат хуьзвайбур. Гьатта шагьидвал авун герек атайтӀа, жуваз акси яз, жуван диде-бубадиз акси яз, жуван мукьвабуруз гьатта акси яз шагьидвал авун герек атайтӀа, вун дуьз нашагьидвал я, дуьз ихтилат ая гьакъикъатда. Гьавиляй чун инал къвезвай ихтилат гьим, гьина квач лагьайла, им жуван хуьр хьайитӀани, маса хуьрер хьайитӀани, авайдаз и чи Нариман Шамсудинович лугьузвай гаф авайди, квайди хкат тавурай, квачирди акат тавурай. Им чи ам я, латир лозунг хьиз кьун кӀанзава чна, квачирди анкай хкудиз алахъна кӀандач чун. Яни квайди хкудиз алахъна кӀандач, а квайди кутун кӀандач. Эхь, гьелбетда, гъалатӀ хьанвай кас са вахтарни ава, инал са месэла къарагърайла, аваз гьар хуьре учётда алайбур, гьабурни ава. Амма икӀ ава, инсанри тухвал, а милициярни чпин гьакӀ гьавай кьацӀухда квачирди гьана кутаз алахъзавайбур туш, чна абурухъ галаз ихтилатар авурла. Аваз гьар садахъ вичин нукьсанар ава ксарихъни, гьа учётдал акатнавайбурухъни. Ну, гьабуруз рехъни гана хкуддай, чеб дуьз амидай къалурдайвал. Инал мискӀинрин ихтилат кватайла, чи главайрин лагьана ман, месела, са хуьре, Эминхуьре са мискӀинда тӀвар кьунач абуру, инал са 40 кас кьван къвезвайди. Эминхуьр гъвечӀи хуьр туш ман, еке хуьр анал атайди. Амма Чуьхвер хуьр яз гъвечӀи хуьр. Авайвал лагьайтӀа, анал гзаф инсанар, ана Эминхуьрелай гзаф кӀватӀ жез, 50 агакьна кӀватӀ жез инсанар. Гьаркьвазани? Ва Макьарални, Макьарни еке хуьр я, гъвечӀи хуьр туш, ни фикир ганатӀа, ана виликдай гена гзаф жедай тир инсанар. ИкӀ килигайла, ну, са хуьрериз, и чи хуьряй физва гьабуриз. Макьарал ам авач, физвач, дуьз лагьайтӀа, ну, акьван. Физва, маса ДаркӀушрални физва, Чуьхверхуьрелни физва, чна гьанал ихтилатар авурди гьамиша, вучиз лугьузва и хуьре, инал чаз имамарни, кӀелнавай гадаярни, вад йисуз Магьмуд Женнетов, гила хцинвай цӀийиз имам, вичин гьевес квай, вичик ам квай кас лагьана, кӀвалахдал жегьилрихъ галаз, Магьмуд къарагъна вирида чирзава. Амма вад йисуз кӀелнавайди, гьа суалар-жавабар гудай касни я, а вучиз месела, цо. Месела, инал алай имамрин лагьанайтӀа хъсан тир ман, ДаркӀушрин имам, чухсагъул, куьне хиве кьунвайди кӀвалах, куьне лугьунни авуртӀа, гьа вахтунда за жедач, кӀелнавач, ну, чирвал авачтӀани кӀанзавайди куьмекчияр. А ДаркӀушрал фил ана авач ахьтин кӀелнавай ксарни, гьакъикъатда. Ну, вучиз лугьуз за суал арадал къвезва ман, инал кӀелнавай, инал Эминхуьряй физва а хуьрериз. Бегенмиш авач лагьай чӀал ман, вири кӀвалахар а къайдада хъсанзавач, авайвал лагьайтӀа, икӀ чна фикирзавайвал, чӀехибуруз, абуруз, гьавиляй чна кӀвалахна кӀанзава, лагьана кӀанзава жемятдиз, и хуьряй, месела, Эминхуьряй, Макьарилай вучиз а маса хуьрериз физвайди? А хуьруьнбур диндан икӀ кӀвалах авайди ман, герек авачир, муьгьтежвал авачир, дуьз ксар аватӀа, фимир лугьузвайди маса чкадиз, гьа ихтилатни авайди. Гьавиляй чун алахъна кӀанда, иншаллагь, а кӀвалахар дуьздаказ алукьна ийидайвал, имамрихъ галаз ва виридалай кьилин месэла инал къвезвай сад я. Ихтилатдал, иншаллагь, чна акьалтӀардайди я, яргъал ихтилатар ийизвач. Диндин месэлада кӀелнавай инсанар кӀанда. КӀелнавай инсанар чирвал къачунвай, вични чи бубайрин рекьяй дуьздаказ физвай. Египетда, месела, фена хтайла, хана хьайи кьве вацра, сад хабар кьазвай чи са инсанди ман чидай. А вуч хьана, ви фикирар дегиш хьанани лугьузва. За лугьузва, зи фикирар генани кӀеви хьана лугьузва. Яни лугьузвайди ман, чун бубайрин рехъ гвай дегиш хьанани. Абуру фикирзава хьи, Арабистанда, а маса чпи гвай рехъ гвайди хьиз ава. Яни бубаяр вуч тирбур я лугьузва, абур вуч тирбур лугьузва, и гаф, а гаф лугьузвайбур ава. Гьа рехъ гвайди хьиз ава. Гьакъикъатда гьабуру негьзавайди я, а терроризмни, вагьабизмни, муькуьдни гьабуру негьзавайди я, гьатта чна кхьенвай записарни ава, абур ава телефондани, муаллимри, доктор, гьабуру лугьузвай гафарни ава. Гьавиляй садан фикир тавурай, чун алай рехъ, чи бубайрин рехъ, гьам гьакъикъи рехъ я, дуьз рехъ я. Агъзур йисаралай артух чи бубаяр диндаллаз, мусурманар яз, шукур Аллагьдихъ, чахъ хьанвайди я инсанар, ва алай вахтундани авайди я, авач лугьузвай кас тапарарзава. Къуй Аллагь Таала куьмек гурай ва гьар са хуьре, къуй ни Эминхуьр яни, и чи директорни ава, чи мад чӀехибурни вири, ДаркӀушар яни, и Макьар поселениени ракъурна кӀанда кӀелиз. Чи главадин гьамиша лугьузвайди, ракъура, гьатта ада лугьузва стипендия куьмек гуда. Гьа къайдада рикӀ кузва. КӀелай инсанар хьайила чаз я террористар жедач, я муькуь абур вагьабистар, террористар, абур экстремистар жедач. Иншаллагь, вири хъсан жеда. Альгьамдулиллагь, баракаллагь. Суалар аватӀа гайитӀа жеда. Авани суал? Чухсагъул, Саша. Чухсагъул. Са куьрелди, са вад дикъ. Жаваб гуда. Школада, школадин проект, атакани абур гва, иштиракчийрив гва. Алава яз, Абуталиб Бабаевича месэлаяр вири къарагъарнава, ана кутунва. Алава яз мад сеферда фикир хгана кӀанзавай тӀимил кьван, якъиндаказ лагьана кӀанзавай месэлаяр ихьтинбур я. Инал участковыйри хуьрерин кьилерихъ галаз отчётар гузвайди. Абур телевидениедани гузва. Гьайиф хьи, телевидение виринра кӀвалахзавач, чи тӀалабун я хуьрерин тешкилатрик, квез сайтар авайди я, Жабар Мирзоевич, куьнени кӀвалах ахтармишна кӀанда, сайтра, соцсетра хьана кӀанда. Кьвед лагьай месэла, гьа сходар къачуртӀани, муькуь месэлаяр ийизвай кӀвалахар, гьабур къалурна кӀанда чи средства массовой информации. И учётда акъвазнавайбурун патахъай, гьуьрметлу юлдашар, и месэлаяр къарагъарзава. Чун гьазур я квез куьмек гуз, правовой отделдини. Гьахьтин инсанар аваз хьайитӀа, иллаки ДаркӀушрин хуьруьн жемят. Ша чна суддиз гун. Судди гурай жаваб. Суддал чна элягъин, гьа учётда аваз хьайитӀа, за чидай информацияда, инал къанун-къайда хуьзвай органрин руководителар ала, учёт лугьудай ам амай туш. Ана вичи ихьтин федеральный законди вичи месэлаяр авайди. Авач, эгер квек ихьтин шаклувал аваз хьайитӀа, ам аваз хьайитӀа, чун гьазур я квез куьмек гуз, суддал элягъин гьа чӀуру тӀвар. Гьакъикъат язва гзаф ихьтин дуьз, чӀуру ахьтин кӀвалахар квачирбурни учётда эцигнава, ана зиян жезва аялриз, муькуьбуруз, абуруз мумкин я ахьтин кӀвалахар хьун. Чун гьазур я квез куьмек гуз, суддин абур амун патал. Муькуь месэлаяр инал къарагъарнава школайрин патахъай. Гьелбетда, школайрин эквер авач школада. Хуьре авач эквер. Тарлан Мижевич, мад сеферда гъавурда тур, чаз единый диспетч-служба авайди. Гьаниз зенг авун кӀанзавайди, ибуру лугьузва чпи подстанциядиз зенг авун. Подстанцияди чпиз вуч ятӀани лагьана кӀанзава. Бес чна чаз чир хьана кӀанда районда гьи хуьре экв авачтӀа. Ну, ина исятда глава авач. Секретардивай лугьуз жезвач, администрациядин единый диспетч-службадин телефон авайди я, гьабур вири фиксация авуна Махачкъаладиз физвайди. А куьне кхьей подстанциядиз, садрани абур Махачкъаладиз ракъурдай туш, экв авач, экв тахьун, гьабуру жаваб гана кӀанзавай кӀвалах. Заз гъавурда кьуна, бес кӀвалах садра куьне лагьана кӀандач, чна исятда анализ авуртӀа, единый диспетч-службадиз атанвай сигналар. Куь хуьр садра кьведра аваз хьайитӀа, мад авазвай туш. Бес эквер авач, инал Фархад Замидинович прокурорни ала, вичин контрольдик тукӀуна месэла. Бес имар чи инсанрин ихтиярар чӀурзавайди. Директор, совет, куь специалистар авун, экв катӀнан, зенг ая, номерар 112. 112. И телефондай зенг авуна, исятда 10 я, чаз экв авач. Бесплатный звонок я, особенно. Им месэла. Круглосуточный дежурный лагерь, ну. Йиф-югъ талгьана. Йиф-югъ талгьана. Йифизни инсан авайди я, гьа куьне гайи информация физвайди Махачкъаладиз. И кӀвалах тӀалабда агакьарун вири хуьрерал, вири школайрал. Квез ван къвезвани? Бес директор школы акъвазна, хьуй советди яб гузвачирди белки. Школадин директор кьванни гъавурда туна кӀандачни? Гъавурда тур куьне куь рекьяй, чи администрация чпи рекьяй гъавурда тур. Муькуь месэла. Ну, квез аквазва инал эцигнавай месэлаяр, ЦӀийи Макьарин, ДаркӀушрин, Забарар, школаяр, квез аквазва чи авай гьал гзаф чкайра. Ну, яваш-яваш чун алахънава, ни Эминхуьруьн школада ихьтин мумкинвал хьанва квез, чӀехи зални хьанва, пландик ква 2025 лагьай йисалди 10 школа эцигун районда. Исятда Алуьтхуьруьн школа куьтягьзава. Гьабур жеда, гьана ихьтин ограждениени жеда. Ну, яваш-яваш гьабурни гьялна кӀанда, а ДаркӀушрин, ЦӀийи Макьарин. За квез лугьун, гьа кьве школани точка ростадик квачирни кьве школани. Гьанани квез мумкинвилер жеда куь аялриз артух чирвал гуда. Эминхуьруьн школани, гьам квез оборудование гуда ва маса ихьтин тадаракар гуда, гьам Макьарин школани. За икӀ кхьенва заз забордин жагъундин патахъай. Ахпа отчётар гудайла, куьнени памятка агакьарна кӀанда, абуру отчёт гудайла директорри, яргъал тежедайвал, чарчел хьайитӀани, куьрелди гьикӀ лугьудатӀа, гьи пунктариз, абуру квел вири агакьарзавайди я, АТК-дин райондин, и комплексный планни агакьарзавайди я райондин, республикадин. Са къайдада куьне и АТК тухудалди куь патав эверна, директоррихъ галаз куьне кӀвалах тухвана кӀанда. Школайрин патахъай, хуьнин патахъай чаз ихьтин пулдин абур гуз жедач охранадиз, вучиз лагьайтӀа норматив чӀур жезва. Чун гьакӀ чна пул гайитӀани охранадиз, охранщикриз хуьзвайбур школа, гьа пул атӀуда. Гьавиляй куь дуьз гъавурда яхъ, райондиз, Дагъустандин республикадин гзаф чкайра охранадиз гуда, мажиб гуда пул авай туш. Гьа инал лагьай, къарагъарнавай месэла авай Тарлан Межидовича, вуч авуна кӀанда, эгер са ихьтин хатасузвал хьайитӀа, икӀ авуна кӀандатӀа. Зи тӀалабун я управление образованиядиз, чкайрал фена, квез чи МЧС-дин куьмек гуда, ГВЧС-дин отделдини. АТК-дин куьмек гуда, гьикӀ ятӀани физвайди. Хабар кьуна, са инструктаж авуна, тренировкадиз мукьва са шей авуна, чи муаллимрал, аялрал ихьтин кӀвалах агакьарна кӀанда. Гьар сада вуч авуна кӀанзаватӀа. Памяткаяр вири авунвайди, вири рекьера агакьарнавайди. Анжах чи абуру кӀелзавач, директорри, муаллимри. И кӀвалахдизни куьне фикир це. Гила вилик квай мярекатар, юлдашар, ибур чӀехи мярекатар я, гила чна маса гьукуматра къвезва абур, жегьилар, ибурухъ галаз чӀехи мярекатар тухун патал, верно, специалистризни, пешекарризни чирвал гуда. Чи мад сеферда тӀалабун я инал къанун-къайда хуьзвай органрив, хатасузвал хуьн патал вири лазим тир серенжемар кьабулун. Чи патай лагьайтӀа, иллаки Цмуррин поселениеди, Абуталиб бубадин чӀехи къвалав гвай хуьрера ДНД-яр ава, гьабурун кӀвалах тӀимил кьван зайиф хьанва. Гьабур тайинарна, гьабурун кьадарни тӀимил авуна кӀанда, абур гзаф авуналди са хийирни авай туш. Кьадар хьуй, вад кас хьурай, кӀвалахдайбур хьуй. Гьабурни тӀимил кьван йигинвал кутуна, гьабурун фамилиярни авуна, агакьар начальник полициядив. И санал авуна кӀанда. Гьа амай месэлаяр инал молодёжный парламентди къарагъарнава, в рабочем порядке, Абуталиб Бубаевич, заз чидай гьалда куьне эверна, куь кабинетда, гьалда вуч лагьайтӀа, им лап ихьтин 200 жегьил къвезва райондиз, ибуру гелкъуьн, михьивал хуьн, хатасузвал хуьн чи буржарикай я. Гьабурал тайинарзава чна жавабдар инсанар гьар са дестедал. Эвелай кӀвалахдиз чна фикир гун. Чна къалурна кӀанда чи мугьманпересвал къвезва маса вилаятра, маса регионра. Чи лезги халкьдин инсанвал, чирвал, тарих, жуван халкьдин михьивал. Эвелай и главайризни зи чи тӀалабун я, абур экскурсийризни фидайди хуьрериз. Хуьрера михьивал авун. Амай кӀвалахризни фикир гун. Гьа и форум патахъай планар заз чидай гьалда мад сеферда официально агакьарна кӀанда АТК-дин патай РОВД-дизни, ФСБ-дизни, прокуратурадиз, абуру чпин гуьзчивилихъ къачурай месэлаяр. Гьам форумдин, гьам Шарвилидин. И Шарвилидин месэла патахъайни им чна гьамиша тухузвайди я. Гьелбетда, ахьтин юлдашарни акъатзава, ам вуч сувар я, ни ятӀани туькӀуьрнавайди я, муькуьм я, атӀам я. Авайвал лагьайтӀа, мукьварал немцери са ана акъуднавай ктабдин таржума авунва, Воспоминания девы гор Нина Рот лугьуз, гьам капитан хьайиди я гарнизондин Шамилин девирда. Гьадан рушан, амма вич немка тир, гьадан вичин рикӀел хкуьнар немцерин чӀалал кхьена, гьам са 10 йисалай вилик урус чӀалал акъудна ахьтин ктабни ава. Гьа ктабда кхьенва хьи, 1868 лагьай йисуз Ахцегьа гьар йисуз физвай ихьтин акъажунар. А акъажунрин гъалибчидиз, пагьливандиз лугьузвай Шарвили тӀвар. Яни им гьа девирда авай сувар я. Им чи дидейрин манийра авай кас я. Гьахьтин инсанарни ава, гьайиф хьи, абур чи халкьдикай я. Са бязибуру лугьузва, ам диндиз акси тир, вуч ятӀани тир. Дин жедалди, мусурман диниз къведалди, Шарвили авай тир. Чи халкьдиз зиян гуз кӀанзава, чи халкьдин тарихдиз зиян гуз кӀанзава гьахьтин юлдашри, гьадан метлеблувал арадай акъудун патал, гьам тахьун патал ийизвай кӀвалахар я. Вучиз лагьайтӀа Шарвили эпос аваз, Шарвили вич, гьа и пагьливан аваз 2000 йис динар жедалди авай инсан тир. Ам чи тарихда ама 2000 йисан къене и тӀвар ама. Гьам античный герой жезва. КӀанзавач са бязи инсанриз чи халкьдиз античный герой хьана. Яни идалди ам чи халкьдин тарих къалурзава. ГьакӀ ина манийвал гузва. 20 йис за и кӀвалахиз районда са ирид-муьжуьд йис яни, гьар йисуз манийвал гудай юлдашар акъатзавай тир, аватӀа, Махачкъалада ацукьнавайбур. Гьайиф хьи, чи халкьдикайни ахьтинбур ава, сувариз тегьне ядайбур. Гьам чи халкь кӀан тийизвай инсанар я. За чидай гьалда и Шарвилин суваризни чна кьил-кьилел алаз дуьз къайдада гьазурвилер гуда. Захъ мад авач, квез агалкьунар хьуй, сагърай, чухсагъул, аферин.